President Mayengani wa vulavula. Loko hi fa vuye, a vuye, loko hi fa vuye. Xitsonga Beat Show, Beat Show with MTJ every Friday at 8 p.m. Ahee, vhiki rin'wana ra ndzima ngopfu i vhiki ra vayuda. President Mayengani wa vulavula se hi pfule vandla manjheni so namuntlha tanihi ku ma swi vona ku ni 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 mbarise ku yini na ni mbale maduku president Mayengani wa vulavula loko ni vulavula ni vulavula ni fanele ni hatla ni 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 ba slogan xa hina na loko khe ni chaya ni ta fanele ni stop-a ni ku president Mayengani wa vulavula. Hi le ka Xitsonga Beat Show awara ya nhungu ni madyambu ra vuntlhanu rin'wana na rin'wana se hi le ka n'hweti liya ya July ne hi ya mahlweni na ku fayetela xa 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 mabiti a hi xa makhombo hi tlanga track number 3 ka album ya Benny Mayengani ya se la kula kondo wa mina kondo wa tuva ne yi hume hi 2015 album liya i number mani kambe i number 5 kambe i number 5 he kondo wa tuva le tlhave mara hi la ku tlanga loko ni fana vuye okay no tshemba ku vanhu mi right mi right mi right mi ta ni byela ku volume yi right na ku hanyiwa kan'we baloyi eish a swigangu eish dibango president Mayengani wa vulavula. Esa. Okay, yeah, se. President Mayengani vulavula. Hambi ho pfala episode. Okay, u hi rhanga hi swichakalachakala. President Mayengani wa vulavula. Hambi ni to tholiwa ni ya chaka hambi ni to tholiwa ni ya chaka na hlawu hey Speed 163 162. Yeah. Mayengani wa vulavula. Xa yi kuma baby. Loko ni twa Ey, mani nyakala maduku. Va ni nyakala nyana hey. Ey, ku va president swa tika. A yi olovi mhaka yaleyo he vandzeni. Yo! Kambe yi yi sungula kwihi? Wa swi twa hoyi. I loko hi fa ha vuyi kumbe laha hi yaka. Loko hi fa. Oh, okay. Even they ku laha hi yaka. Laha hi yaka loko hi fa ha vuye. Ya se ni yi tsundzukile. A ni yi tivi. Loko hi fa ha vuye. A vuyi loko hi fa ha vuye. A vuyi laha hi yaka ha vuye. A vuyi. Yo! Okay, mo ni nghena swigangwini. Okay. Ha swigangu swa n'wina wa va ta sala va hi khisa ni. Bodreyaro ku. Eish. Avo. Okay. Mo hi ringeta leswi swa chorus. Ah. Avo. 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 Nghena swigangweni. Swigangeni. Swigangweni. Wo hi susa leyi. Ku hanyiwa kan'we loko hi fa ha vuye. A vuyi ku hanyiwa kan'we baloyi ka. A yi nge vuyi ku hanyiwa kan'we baloyi ka. A vuyi. Ah, yo. Ah. Eish. Ku hanyiwa kan'we baloyi ka. A nge vuyi. He baloyi ka ni na xigangu ka matsotsoselo na le ka Nghezimani loko ni fa va tateko a vuyi. Ah, hayi a ku ri nghoma. Ni na xigangu ka matsotsoselo. O ni pfula se mi twa ne? Yeah. President Mayengani wa vulavula. I murhangaphandha, murhangeri wa vandla lera ha kufumelaka ka Gaza. Okay. A yi helangi. Loko hi fa vuye a vuyi loko hi fa vuye a vuyi ku hanyiwa kan'we baloyi ka a yi nge vuyi ku hanyiwa kan'we baloyi ka a vuyi ni na xigangu ka matsotsoselo na le ka Nghezimani loko ni fa va tateko a vuyi. Wait, it's so good. Hi tshame na feni ya ya president leyikulu la studio. Ah, hey, hey. Loko hi fa vuye a vuyi loko hi fa vuye a vuyi ku hanyiwa kan'we baloyi ka a yi nge vuyi ku hanyiwa kan'we baloyi ka a vuyi ni na xigangu ka matsotsoselo na le ka Nghezimani loko ni fa va tateko a vuyi. Ah, mi ni twa hi n'wina, ni twa hi n'wina ku hi tirhini na, hi tirhini. Yeah. Ah, hi tirhini. A ku ri episode, episode hambi 27 kwahalaya ya Xitsonga Beat Show with the one and only MTJ Mgewu the Junior, Mgewu wa Qambi, Mgewu wa swilo hinkwaswo swa la misaveni swo nandziha, swo tsokombela. Hi ya ka 2000 subscribers sweswi, sweswi, sweswi. So ni kombela mi subscribe loko mi nge za mi subscribe, mi mi share link, mi commenta, mi like video. Loko mi khomeki kahle, loko mi khomeki kahle a swi susi nchumu a khadini ra ka Capitec, ra ka Capitec ku vula ka Majoni. Hi ba mandla hi vuyela nseketelo wa n'wina lowu hi vonaka. Danko. Danko. Yo.